Nwng naithok wngwi tong bwle cute. Ba ni khwchwi de naithogo. Nwng tamo swk naithok kha sa. Ang tei khatang jaka. Ha? Tei ar khatang jaka. Oh la la, aguro khatang jaka. Kola phuru bujar gra kaisa. Taklai hinkhe chini andro samswk kwrwi, tamni hinkhe phui paikha bwla chwng. Tamjani aswk bokhorok gwnang khe achaijak naila. Nahari moso chara, king chilli, king chilli ni chara mangsimo joto. Lap lap. Watwi wai tongkha chini yango nahala. Ang miya je nogo phaimani tini twi 8:30 o thaka do. Tabuk 10:14 baji tong. Bwkhwnai na? Thik phunglai khe. Kwnwi norok naithok nai yang aisik di kheno. Nok kwnwi photo bunani yang aisik di. Tam kwkwi rok no soton rwi ton. Nwng khe? Good morning, phung kaham jotono no, tei haino hai lamsogo norok jotono no ani tei kaisa kwtal vlog o. Khe tabuk hinkhe amswk satung pasaya kwdwi ko. Omono amswk satung paiya kho, khe ang nokno kaisa phunuk han phaimani se. Nahala pantwi bwswk khe naithok naithok tong, ang khe pantwi naithok jago. Wow. Mai bwthai o bo motwi hai wngo, sorry, mai bwlai o khe mai se bol ya hwnkhe ba taklai khe chini yango kwrwi kha ta. Chini nok bwskang kwrwi kha ta. O jaga o se sita. Omo tamo norok tei sini bai sala. Sabo sini. Omo kintu samung nango se. Onek no. Ma. Phungni mui hokuma, hokuni bagwi kaham khe se nukya. Ko tamo hinkha omo gudok. Obo thalik muikhun. Taklai hinkhe chini andro samswk kwrwi, tamni hinkhe phui paikha bwla chwng. Buphang chibuk rok phaio hwnwi chibuk sokereng kisa phaisugo. O swkango bo chibuk sokereng mangnwi haino lopa lopa wngwi tongo. Bolo ta hinkhe ayang bol norjak tong bwla o jaga o. Haini bagwi chwngbo kirio hwnwi phui khi paikha. Ko chini taklaini abo androso. Chadrop wngnai tei haino kisa misa. O bising rogo bo tongo. Wngkha omo hwnkhe jol dupa phu. Tamjani aswk bokhorok gwnang khe achaijak naila. Aswk buphang kwbangma tongo oro thaya. Omo simi thaio nahadi. Oro thaisa khum sakolom koyang saka o khe khum tongo. Khe khum sakolomni bagwi da amtwi wng saimanya. Oro bo tongo tai thaisa eko. Thainwi no oro. Khum kwlai phaikha. Khum no, khum mohai bwkhwrwi, mohai khum bwkhwrwi jephuru kiyogo, hai khe kiyogwi phaiphuru nukha hwnkhe obo wngphu, tamo hin kaham wngphu, bike o khulukjak phu, ang nukya kho ese phano, abagwino ani bike o khulukjakya khuna. O goyam ang kaimani ko. O goyam kotor ra phai paikha. Hinkhe omo tai kaisa mukum wngo kha ta ani. Kwnwi kaimani do, omo kaisa, omo kaisa. Omo kotor ya kho ta. Omo tos tor glak khana. Omo tor ano. Buphang tongmani bagwi atwi khana bo khe gana gana khe kaimani mo hwnkhe torwi thangkha. Tos thai khe se mano. O khum to mwtai o nango Brindaban ta hwn. Eko bar sugo, bar sugo ba watwi kwrwi o se mar khe bar rwma. Eko obo phuru reduction choli phuru bar rwma mar kheno. Nahari moso chara, king chilli, king chilli ni chara mangsimo joto. Yang teibo tongo, omo ha rwmani ta nukha, nukha kwrwi kwpla hinwi ha rwi rwkha ta. Nukha swnamna hinwi naidi to, omo hwnkhe chini manwi hamya rok normani. Ko king chilli ni chara. Ha bwskang se rwo omo hwnkhe ba king chilli. King chilli ni chara. Naithok naithok. Haiphano hwnkhe king chilli chaya bahai wngjago. Mo kainani. Yang kong mase. Sade ang bai baksa bong mogo nam nadi. Gana thang sima phung sinai nong. Mogodam, mogodam. Sini sa si torkha. Sini khe chikon chikon ta. Oh. Ko YouTube ni rang manwi tangmani ang nok. YouTube ni, Facebook ni rang manwi. Facebook bai YouTube bai dalugwi rang manwi tangmani. Jamra torwi tongkha. Obo phunukni ano. Ano kokdi do. Khiya, ulta khiya, bwskang twi kokdi. Bwkhwnai na? Thik phunuknai khe. Oro buduk tong hai khe. Hai khe khaiji tong mang khom ta. Tera kosi lai nai gena. Ba, naithok kale mo. Koklai mankha ta tabuk. Bui bai. Bwsa 10 khe. Bwsa 10 kwrwi. Tang bwsa 10 khe tamai kong sabo. Swnamwi riya ta. Bus phai ang khe. Kwnwi norok naithok nai. Yang aisik di kheno. Nok kwnwi photo bunani yang aisik di. Khe chwrak. Yang aisik mwnwi di. Nwng khe eta mwnwi ya se. O, pogwi tongo ang nono bak kha khnai. Tam kwkwi rok no soton rwi ton. Nwng khe pink color chumjak naithok. Bwrwi bo naithok. Wngkha bwkhanai bo khajak. Lap, lap. Watwi wai tongkha chini yango nahala. Ang miya je nogo phaimani, tini tei video khaijak liya. Butungmo malai kisa video khaikhe porno phaiphuru amswkno ko. Atomsa watwi wai rwkha. Amswkhe wakha, atomsa tabuk 8ta ni bara baji tong. Mar khe wai tongkha. Atomsa pura suddenly. Hothat sa ekdom. Bas nuhur ya na, kwlai tongma rok. Wai tongkha. Yang ano student tongo nogo, pori tongo boni bo. Ang bo pori, bo pori tongo hwnkhe ba, watwi wa hwnkhe ba kisa video khaina phaikha ta. Bo tak nogo thang mangla. Tei 8:30 o thaka do. Tabuk 10ta 14 baji tongo, 10ta 14. Hamse tabuk taisa watwi wai rijak phano alako. Watwi wai tongo. Ekdom tabuk thunani ekdom aram. Watwi wngkha hwnkhe horo phaikhe no chajago nokha nokha gurum yaui. Mane nokha gurum khaikhe disturb wngo thunani. Thor thor sisa bwla hwnkhe tabuk hwnkhe ekdom thunani aram. Aram khe thwi mankha ekdom watwi simi siring siring bwla. Hwnkhe so tini ni bagwi amswkno good night, tini tamswk vlog rok khaijakliya. Hwnkhe amswkno sinai ta kaham. Thubai sidi.